ba ke ntse ke tsamaya kwa ntšha mo yane ya masego patala pingisi fela ko feletse ke re tla o beana o ntse go ya ka hanyene botsewe se ka ntlhantsha a sa pliftogo a sanka di patala tšhelete ka o nna tfathoto a se nna bagi a se nna ae nxa lona le tswatsosi le tla ka meno a gold ka maleme a gaganeng a na mona a bile tega selela le ga mogoto le ona motho a tlola ke mosima la buteng ha e shape fatshe mmagong teola moya mmagona ditaba di a shebisana wena monna matapi ke o kgalemela o batala ka ganong mehla ena ga o bua le baedi ebile tsamaya monna tloa mme ke tlamoisa mme ka tšhelete ena ya gae ka kariki mo ono mo a yang teng ga re ya mmagona o tlwele bašanyana bana ba selemo mmago toka tikiso e tla le thola mekotlele ya ka bana ba ngwaneso thola basta ka re ja rugwi lansella ke re la ikutlo ke re la ikutlo ba tlwele mmagona ke tla ba theolela tsona ditloa di ba imela di ka ga ba stoutu ba shanyana bana banna ke ba mang ke ba hao tshitebo papa a ke na bana ba sileng sonna ke bana ba kgaitsedi ya ka ba ka thuto e ngata go le gekgolle kapa ha o sa gutlela gauteng nausi o kae ntate ke somolekane wa hao Selina ke thabetse ho bona ke ntimela ke ile phomola re tla qoqa ka osana o siwa ka e ka ba gona le se sebe seo ke se buile johle Selina ke fetsa go bolela go ke kgathetsa ke hele mo mo sina le shawa jotlhe ke a kopana ke di go bitsitsa mohlaka o fela tsa ba se koma motho o ke etso hlapa hello bona tuka ga selang le ga mo he bona mo bela fa se ga le ska buko and ke go na ba itu ke nana ga wa bala tshwana le itukisetsa hetsa yoga e ga dinga gallelo jotlhe wena ke tsasile yoga leo wa itse ha re nna ke go batla mara go tloga sa ke
Ke re sa mana ha mathapelo go la taba ya ke tlelokise ke thola se lokise di rwele a tsa malumela ka nyane go betse ga tlamea go lokisetsa go nyana ga go tla bothata ba go fegena bo kae o emisa motho wa mo betsa go a mogata simple nna ke ka kopa go sotleng ke ne ilwe motjana se ke wa fela ke pelo o tsebe gore mathata a lefatshe ha fele motjana oh Sotleho ke ya malema disetsa o mosadi bophelo bo re tshwaretse tse di bohloko le tse di monate oh a tsa mamela ka nyane jwale wa bapala Happy Mos Lelo. Lanke. Hello, Papa Kanyi. Ke mona tuena. Wa tsaba ba bana ke bona tsola shola thutu mona ka lekanya go ke ntata mafahlanyana ane. To ka le tukiso. Go bana wena sa lo ipatile mojontolo gwana o sa tshana. Jotle Papa Kanyi. O itse ke thabile jang go le bona nkere. Gape le santse le di tshama boe thata tle. Papa Kanyi wa se berekane. Monna wena ga o tise o lwana hala go kudu monna o tshaba lo kela lo la bana go tlo kopa tšhelete ntate le kanya wa lo lokisa di ba wa no dulana ya tšhelete ena o bua mfana nna ga tšhelete ka mfana tla se re ka la gare ba ka pizza nna tla se re ka la ke ice cream ke tlo lo ke no go wena mo go wena ha ke lo go wena ke ngwana ka eng o na le dela ga me mona wena Shabang here boys. Baskobela ga hlapelang ho yona. Enyane ke batla le lata batana ka hodima toilet. Shashan boys. Hare. E mo lekanyana o nka di chance ka nne. Ha ke tlo dumella butuang. Tumella ke sebetsi. Tshisa lo tuna ke tshwere ka mathe ke bona na le soba le o ka. Ha ke tlo sa loto lekanyane theoga. Le gale theoga. O itsa se tonele sa o tla ba ka tlase jwe go ene no ka hodimo. Go ba sa di ba motswara thaba o joa ka ra gata ntho tse ntle ke a hana o theoa ka nnete le ene hlile o tlwaetse o itšella basadi bana ba mona go ba e le dibari a e bo theoa go lokile ke tla theoa o nkgatelle ha ona taba hlile le tlwaetse o ja batho mokgwalong hai ba slelo ke hanya e le yentse le malume ka mo a ke go amitsi maloma yo o batla go nja o batla go ja fugo na feta ka mane ka mo ke dulang ka teng a go honna ka tisa bati ya ka tlo tšhentšha stone o tla ba ka tlase ka praise stone le saka ha stone le sa e tla ba ka hodimo ba dijano stone ke saka fela ba tla ba ka hodimo ha ke tlo mo dumella maloma setlono sa bata tsa nna la re taisa ke ne